Senadora, la cambio de tema, la llevo a una cuestión más política. Me gustaría saber, usted es una referente importante a nivel nacional del radicalismo, de Juntos por el Cambio. También lo es el gobernador de Jujuy, Gerardo Morales. Y es todo como un símbolo, como una cuestión que abre muchísimas especulaciones que la pareja de Gerardo Morales, María Eugenia Tullia Snopek, haya sido nombrada directora de YPF. ¿Qué opina usted de eso? ¿Qué lectura hace de eso? Ha sido nombrada en una dirección que es ad honorem y que está en un cargo de suplencia y demás. La verdad que creo que siempre este tipo de cosas hay que contarlas completas. Entonces, No, pero más allá, más allá de que sea ad honorem, o sea, un cargo inferior, llama poderosamente la atención que un hombre supuestamente líder del radicalismo, su pareja, sea nombrada en un organismo, así sea ad honorem y así sea un cargo honorífico, en un cargo de una institución como YPF, que significa lo que significa para el kirchnerismo. Sí, les diría que generalmente en este tipo de instituciones hay ciertos cargos o lo que fuere que son justamente ocupados por quienes puedan controlar, ¿no? Así que no me hace ruido en este caso, independiente que hemos estado averiguando y viendo de qué se trata la situación cuando nos hemos enterado de que Tullia ocupaba ese cargo, ¿no? O sea, en lo político, en lo que tiene que ver en todo lo que tiene que ver con el armado político, electoral, ideológico de Juntos por el Cambio, del radicalismo, ¿no le hace ruido esto? No es que no haga ruido. Lo que nosotros queremos es que en cada uno de los lugares poder justamente hacer un contrapeso a lo ideológico, a lo que están haciendo, al desastre que está llevando adelante este gobierno. ¿Usted hubiese ido si le ofrecían el cargo? Senadora, cargo, ¿usted hubiese aceptado si le ofrecían este cargo a usted? No, porque yo no estoy capacitada para ese cargo, no es algo que hubiera aceptado. Tullia Snopek tampoco, me parece, pero bueno. No quiero opinar políticamente de la situación, digamos. No, estás opinando sin conocimiento de causa. No, está bien, o sea, si tiene el conocimiento Tullia Snopek para estar en ese cargo, sí lo tiene. Y si no lo hubiera aceptado, te lo puedo garantizar. Gracias, senadora, muy amable, ¿no? Buen día. Gracias. Bueno, hablábamos con la senadora Silvia Elías de Pérez de varias cuestiones que tienen que ver con lo político, que van desde el análisis de esta situación del gobernador Juan Mansur, que fue noticia nacional por este locro en plena pandemia, hasta esta situación que tiene que ver con uno de los máximos referentes del radicalismo, sí. Gerardo Ina, ¿podés Morales. explicar esto un poco también? Sí, porque por ahí para la gente de acá quizás no está tan familiarizada con el nombre de la esposa del gobernador de Jujuy, ¿no? ¿Cómo es la situación entonces en un puesto clave de YPF, que es una empresa, ¿no? Que está de alguna manera asociada al kirchnerismo, sí, ¿no? O por lo menos los lugares más claves de administración. Es una bandera del kirchnerismo, YPF, claro, en todo sentido, digamos, siempre, ¿no? Ha sido ella designada en un cargo y esto ha generado mucho revuelo político porque hay quienes vislumbran en esta situación una especie de alianza o algo entre el gobierno nacional, el kirchnerismo y el gobernador de Jujuy. Es así, ¿verdad? Tal cual, tal cual.